Story time. Another day, another story. If you're good morning, I do story times on TikTok and also here on YouTube under the story times. And if you're you want to be a part of this family, make sure you subscribe on this channel, you like the videos, you watch as new videos food, and come join me here. Play a video. So okay guys, nice guest or balolwe ngumuntu uthi u-anonymous mna andingumntu uboniswayo kodwa ndanebhadi loba ndibe netshomi kanti nditshomene nespoki all along I didn't know. So this story ndisibhalelwe ngumjita like he's from ezilalini, uhlala khona ezilalini, so esi story senzeke khona apho ezilalini. Uthi ke-anonymous ke mna ke ekukhuleni kwam ndikhuleni ngomntana oboniswayo okanye unamaphupho ethi like ngumntu obona izinto ezingabonelwa ngabanye abantu. Uthi ndikhulele grade sharp normal njengamanye amajita njengabanye abantu, akho nditheni ngabo, akho nto special ngabo. Uthi nyhani ke ekhaya abantu bafundile, ndim lo ungafundanga. Isikolo ndingasithandi ncam, ndandisokolisa nasesikolweni ke. Uthi hayi especially into ezidibene nezibalo, uthi hayi ke kwemvile kucime kube mnyama ndibomba ubona akho bantu phaa. Uthi hayi ke nyhani ke ndangumntu osokola esikolweni until ndafika grade 12. Uthi kunzima nakhona ndifika nje kudala ndifeyile ndigangathe. Uthi ndifike ke nyhani grade 12 ndifika sendimdala njalo ngoba kaloku ndifika sendifunda nabantwana abancinci mntata ubhani umntu akhwitha. Uthi ekukhwitheni ngomama besekhaya xa abanye bathi awusukwazi ukukhwitha esikolweni ngaloo phezu ngoba ungekho enye into uzawuyenza kwenza ntoni ngoba unqina. Uthi nabe ndiqoma ndonqina nyhani futhi undinosebenza. Uthi ndaqala phela nokwenza amatorho. Uthi bala amatorho anzima. Uthi ewe nandiyazi uba ndifundanga ne ndandibona uba umsebenzi endenziswayo unzima apha. Isiste ndicofa udaka or ndincedisa abantu abakhayo, ndibancedise ngezitena. Uyayibona ngona situation yasezilalini. Uthi hayi ke nyhani ndibona hayi mana ngumsebenzi wam lo mna ndifuna ufunda umsebenzi kwenye ilali. Ngoba ndivile kulala ethile kukho i-construction ekhoyo laa nto uba kubekho nontente, kubekho i-construction mhlawumbi kwenziwa indlela okanye kwenziwa itephu kuloo lali ethile. So ke kuye kuqeshwa abantu mos, kuqeshwa abantu and then naye wefuna uba eyazi uba uyoqeshwa phayana uzoncedisa phaa kulaa nto yoyaphayana then ufumana imali yexesha erayithi kunoba uhambe incedisa emizini ibe ngudekaboy here and there. Uthi ke nyhani ke xa bezokulala uyahamba uyobhalisa kuceba wara abantu abafuna ukusebenza, abantu abafuna ukuthini. Uthi lala ayikho kude kwethu, siclose kanje. Uthi nyhani ke kuthiwa hayenza ufowunelwa no kufuneka sile uba siyathathwa. Uthi hayi ke nyhani ke into yethu beqomba anathemba ncamanga ngoba kwenye ilali apha mhlawumbi bazosokolisa uba okay sendisuka kulaa lali wena uze kule lali bangafuni usinika umsebenzi. Uthi ndiyamnathemba. Uthi ndihlala uthi hayi ikhali ifowuni andifowunele ucawa wakhona uba okay ningaza phi niyabizwa kule site yakhona. Xa abantu sebefikile ke abantu besite babeke isite babeke intoni, so bafuna abantu balapha uba bamaze nee-items zabo intoni okubhaliswa. Uthi hayi nyhani ke sibhalise siqhubeke nethiwe sibhalise qabanye okay sixelelwe imirholo yethu qala nini yonke laa nto. Uthi but ke ngoku into endidikayo uba siqala ekuseni and ke ngoku apha ekhaya ukuya phaa kulaa lali ukuwokha ukuya khona i-hour kahle and ke andizokwazi uwokha ndiye khona everyday nge-hour ndizodinwa. On top of that, imoto iyafana izokwazi umuntu ukrosa kulaa lali usuka lali easy up because sikwaziswe ngomlambo. Kufuneka imoto idraye yojikela phayana ngaphambili ukuze izilalini yethu kahle because ilali zethu zithe nca kanje but kukho umlambo in between and akho bridge or anything ke uyaqonda masimeka sesilalini. Uthi ke nyhani ke ndiceba you know what ndizogxamesa emzini othile and then ke ngoku njengoba ndivuka khona ndibe ngunontente ndivuka kulaa mzi ndihambe ndiyophangela ndibuyela mzi ndiphangela ekhaya ndizobuya nje weekend. Uthi ke nyhani ndicela mama basekhaya ibe ngulo ke uba hayi hamba uphangela nyhani siyakuvuyela uzothi kuhlela apha eyadini uyaqonda kabazali bebethethe magrandchild ndifuna umspani ndibe ngumntu ogrand nam ngoba kaloku ne-girlfriend yam asandihloniphi ngoba kaloku ndingumntu ongenako oku obhayisayo nje. Uthi nyhani ke aye kuloo mzi afika axelelwe irenti uba imalini uthi arente kuloo mzi. Uthi ngabikho ngxaki umama wakhona enice yonke into yakhona irayithi. Uthi heyi siqala usebenza kule site. Uthi ekusebenzeni kwethu ke ngoku siphuma late kule site and ke ngoku siphuma late nje mna nenye ithomi yam endibene apha esayithini sihamba indlela enye asigodukayo but yena uyafika abridge ebheke ngapha nandibheke ngapha ngoba kaloku ndihlala kowabo mna ndihlala egxamesini nandithi ndigxamisile emzini othi ndiyarenta kahle emzini othini. Ningandibuza ugxamesa kurenta emzini ezilalini like uba urenta emzini like akho flats like sedolophini urenta indlu yasezilalini emzini then ubhatala loo mali
ubizwa ngoba ugqamisa ngesiXhosa ne. So uyareda lowo muzi. So uthi ke ngoku nina netshomi yakhe bayehlukana ngokwendlela xa begodukana nani. Uthi kwenzeka ngale mini uba hayi nyhani siyamazwa bayithi nomacala wam sidibene nemoto apha esayithini siyovana nto nongokresha siyovana. Uthi heyi andazi nto lezi zinto enzayo. Uthi heyi xa siphuma phayana ke ngoku siphuma esayithini ngalaa mini sixele mani masithi short mani sise namhlanje ngoFriday. Masithi short sihambe sishushu mani ufike nawe emjide endlini uvele ulale nje nam fike sivele silale nje. Uthi nyhani ke sithenge ishort kuloo ndawo esisiloti. Isiloti ke yithaveni ekufutshane yale sayiti yabo. Uthi sithenge ilaa nto zonomjida phaa hayi nyhani ke sihambe nomjida sabe sinqola apha endleleni sinqola iweze sayithi kwenzeke nto uyasidika laa mlungu laa mlungu uyadika lo uyathanda ukuba fast. Uthi qangosa into yemisebenzi xa sesihleba abantu abasiphetheyo. Uthi siyahleba bani akho nto. Uthi nje ngalaa mini akho nenyanga kumnyama akho nyanga ulekile wasezaleni ebusuku. Uthi yabo khali nenyawo ezi. Uthi khale zabo iinyawo xa ehamba ebusuku laa nto uba eenyawo zabo endleleni kuvakala bona qha. Uthi sihambe. Uthi fika i-10 kamnje. Uthi xa sifika laa 10 kamnje ndazeba mani bantu efuto umjida afuna uhamba nebrandi. Ndithi ndawuzukwazi uhamba nebrandi ngoba seyigqibele apha nebrandi uhambe ngapha ndihambe ngapha. Sithi ke apha sihlele ekoneni sigqibezele ibrandi ngoba ngulo ufuna uhamba nayo. Uthi siyigqibezele ibrandi. Uthi ke sigqibezele ngoba siyazinxinxa endisingxamile. Uthi sizinxinxa lebhasi uthi sigqibe ngenyani ibrandi. Uthi ndiyazibona ngokuba heyi ndingxile nyhani but sendiwubona lo mzi ndiyakuya but it's like a distance. Aphume umjida kandle umjida uhlala kuwabo phume kanje mna ndiye emrentweni wam. Uthi ndihambe. Uthi nto sendihamba mani into 2 minutes 3 minutes ndivela umntu owokha emveni kwam. Ndicinga uba ngumjida uyalandela andiyihoyanga le nto mani ndimxela okay so mthiye umjida igama ne because undixelele igama akhantelwe igama ne. So uthi ke ngoku sombiza ngoba umjida uTommy ka-Anonymous ama-7. Athi Anonymous ima-7 njengoba ulandela naBrana uyaphi naBrana yokugoduka naBrana ndixele iBrana phelile. Uthi like iinyawo ziyakhala. Uthi ndime ekumeni kwam ndimela laa ndlela ngoba loo nxilile. Uthi yaqala mos indlela yomntu owomileyo oqwalaselayo ngaboni kakuhle unxilile eqwalasela. Uthi like awokha uthi ndiyambona uba ngumntu ne endicinga uba yilethu yam but notice impahla uba lo mjida loyo akanxiba mpahla ezisame nezikafreni. Uthi awokha. Uthi ndimbona mos akho street lights funeka ndimbona xa efika phambi komehlo wam. Uthi asondele nyhani ke uthi ambona mani ayimveli umjida angamaziyo. Uthi hayi ke nyhani ambuze lo mjida uba hayi bo wahamba ebusuku umjida wedwa wenze njani. Uthi kubuzwa yena ku-Anonymous hayi bo uhamba ebusuku wedwa efeni ngathi ufathakile wenze njani. Hayi mani sibuye esayithini friend yam mani qha ihlala ngaphaya la way so ndihamba apha nam ndihamba sazofika apho ndihlala khona kodwa athi sure uzoba sethatha unxilile sowala nja yam ndisafe. Athi ulantuza uBrad wandibene naye endleleni angamazi uba ngubani. Hayi mfethu nam ndinaye iwe naye apha kum ndinebhiya lawe. Athi u-Anonymous yho hayi gqabhuza fethu umntu angamaziyo imagine gqabhuza fethu sele. Uthi ndinxile ndiyipapa. Uthi agqabhuze umjida ibhiya. Uthi what's so funny is that vele sahlala phantsi asele le bhiya. Andibuzi uba kutheni ndihleli phantsi andizazi uba kutheni ndihleli phantsi vele sahlala phantsi ndijonga nemehlo sancinca le bhiya sobabini. Uthi hayi ke siyancokola ke umjida uyandixelela uba uhlala phi caba ke uhlala ilali but uhlala ngezantsi. Athi uhlala phi ntoni yena igama lakho ngizibani but ngoku ebehamba goduka nto. Athi umuzi ke nako umntu uba athi andikwazi mani kuthiwa lo bhuti angamaziyo. Athi andikwazi mani apha elalini mani wena ngowaphi. Athi ngilala ethile mani ningowalapha. Athi hayi mani ungabe uhamba ebusuku uzobona iweyi ebusuku. Hayi nje ebusuku apha kule lali. Athi ke nako u-Anonymous suka ndibona andikho noyikayo mna ndikrista ngosithethayo Krista yimela ke. Athi lo muntu angamaziyo afuna uyikhupha u-Anonymous le mela caba ufuna umbonisa uba ndineKrista. Uthi ke ngoku alaa mjida cela ungayivezi laa ndawo imenyazelayo uyiveze nje. Uthi ndiqomba wayengazuyiveza ndawo imenyazelayo like okay mhlawumbi yoyika okay angayi. Uthi nyhani ke ayiveze le mela nemela phinda ayifake ngokuthi uthi ndingxileke kuwandihamba ndithini. Uthi esayiqhuba incoko nomjida ayikho inengxela engqondweni uba mandigoduke ndandihlela apha. Uthi incoko yangathi nomjida siyovana like uyandigetha ndiyamgetha. Uthi ezinye izinto ndizilibele ngoba ndathi ngulo mntu ungxilileyo. Uthi andihamba kwenzeka nto ndifuna ukuxela mna at 2 ekuseni lele kulaa ndaba endihleli kuyo. Akho bhiya akho mjida.
So hayi ke umjida uthi ke ngoku ndiyethuke ndikule ndawo ndilele phantsi. Uthi umbuzo endizibuza wona okokuqala uba ndifike njani apha, why ndilele apha, bendingahlalanga nomntu izolo okanye bendinxilile ndive ndatipha apha. Because uthi udiphe endleleni eya kulaa mzi mos. Uthi ndiqonda uba kwenzeke ntoni, uthi like ndi-lost, ingqondo yam ithatha ibeka, ndizibuze ndiziphendule uba mhlawumbi uye wazama undivusa ndavuka or khandibone mntu bendinxilile. Uthi heyi andisayazi ngoku, uthi bendiphakama xa ndiphakamayo ke ndimanzi, ndiba buhlungu, uthi nje andisaba nditheni, uthi andikwazi nokuthini. Uthi ahambe ke nyhani kulaa ndawo arenta kuyo, uthi andifika ngena endlini uthi alale. Uthi uzova ngenoko etsho. Uthi avuke ke ajonge lo mntu umkhwaza, uthi hayi ngumagqala wakhe ke lo wayezolo. Uthi ndiyanda ukufowunela mana ufumaneke efowunini ntoni, orayithi. Uthi bendizikoma andikho rayithi, umzimba ubuhlungu wonke. Uthi ndiyanda ukufuna efowunini awufumaneki efowunini. Uthi ndiquma ke ndibasele into eyenzeke izolo, andixelele uba yeyi izolo ndihamba mani apha ndadibana nomjida othile. Uthi nxa nguwe ke ngundilandelayo ekuqaleni, ndithi yayiwile le nto. Uthi ndiqika ndithi hayi mani ngumjida endingamaziyo but uGrand shem kangandenze ndimgqithi uGrand. Ake nathi hayi mani uthi uhlala ngezantsi qhale ndilibele igama lakho uba ngubani. Athi le tshomi usho hayi makandixelele uba ngubani lo mjida mani siyomlanda mani pheze zakushiya phaa ngoku. Athi ke nake hayi mfethu mani umjida khangandishiye phaa mhlawumbi ndim khangandifuna uvuka or le way lena ndiyayicinga mve mhlawumbi bendilile because I was very drunk. Uthi hayi ke nyhani ke le tshomi befuna umlanda fast lo mjida uba hayi bo yakho bandishiye phaa. Uthi bendiqoma mfethu mhlawumbi ndim ndiyacingela iwezi zam mhlawumbi ndinxilile. Uthi heyi ubunxilile but bungaqhonywanga, of course xa usithi ubone lo mntu umonile efowunini. Uthi hayi ke lo wesi igqithe ke singayihoyi, le igqithe singayihoyi. Uthi hayi ke nyhani ngomgqibelo uhlala nefriend yam sobayithuka umzimba wam ubuhlungu. Uthi hlala. Uthi hayi ke phaa ladies ke ngoku asithombe hayi mani unoba mhlawumbi umzimba wakho lento ebuhlungu ufuna nje uqabule fethu. Uthi heyi hayi ke nyhani uthiwa maze nebhiya nje ezimbalwanyana. Uthi aze yebhiya nyhani ezimbalwanyana. Uthi hayi ke sisele nyhani ezibhiya. Uthi enye ke uba siselile ezibhiya ke ngoku sesebusuku kakhulu. Uthiwe mntwana ke ufuna ukhatshwa. Uthi hayi ke sifine nyhani ndimkhaphe uthiwa ekumkhapheni kwam ndizamjikisa kulaa 10 le sehlukana kuyo. Uthi hayi nyhani sihambe nomjida sancokola wezinto apha endleleni. Uthi andilala mina ndihafu nje andilakwa. Uthi hayi ke nyhani umjida ndifike ndimbeke kulaa 10 yakhe ndithi sharp ke fethu. Uthi athi sharp naye ahambe. Uthi ke mani kwam ndithi sahamba phinde ndive steps emveni kwam, phinde ndinyeka ndithi okay same mjida. Uma ndikwatile ke ngoku ndikwate blind, ndifuna umbuza uba how come izolo undishiye phaa undishiye endleleni ebitheni. Uthi hayi ke nyhani azi umjida. Uthi like aze afike sondileca ngokwam athi Grand uGrand namhlanje fethu uthi akho rayithi nje. Uthi nditshintshe apha andifuna uthethiswa nditshintshe apha. Uthi athi alright namhlanje utata ufuna uthetha nam nje namhlanje. Elathi how come mfethu undishiye engcindedwa phayana, how come undishiye engcindedwa lele phaa wena awundithathi undibeke seyifu uyandishiya. Athi fethu nam andiyazi uba kwenzeke ntoni fethu nam bendinxilile bethwele ixesha beyazi ukwazi uhlala phaa kude kuse. Uthi like ingaklikhi engqondweni yam uba what do you mean uba bungahlala phaa kude kuse. Uthi athi axolise caba ke akhuphe inqwaba yee-coins. Uthi akhuphe inqwaba yee-coins amnike. Ndayintoze mani ndithenga into oyithengayo mani uxole mani. Ulo mwasalala wekhonza ubeke ephethani nafake empokothweni. Uthi ke bancokola. Uthi sekulethi sekuba mnyama mothuko sekumnyama ngoku bahamba. Uthi sihambe mani sihambe to a point yoba ndive uba hayi mani before mani like sendifikile ekhaya ngoku kule ndawo ndihlala kuyo because i-walk ngoku inde i-walk. Uthi heyi asihambe la. Uthi but ndiyayiqhuba incoko. Uthi ndizoma mani exeshini uba heyi ndiyanyanga ndithi kuye phinde kudala sihamba fondini ndifika nini endlini. Athi ke nake laa mjida hayi fethu uzawufika ngoku thanda sowara fethu sihlelisene sobabini apha chitha ixesha loba sobabini ngoba uhlelise mna ndihlelise wena. Awumjida oGrand ndiyakuthanda soze kwenzeke into kuwena soze kwenze into mna. I think uba bungomnye umuntu uzakwenza something but umbi nguwe sisovana mna nawe yayazi mosana kuxeleliwe ngento uba ningubani waphi. Uthi athi khona ubuthe uhlala phi. Athi ke nako mjida jonga mani sincokola yenye imini ngoku kho ndaweni leqa kuyo. Uthi andixelele igama lakhe because ndilibele igama lakhe bendifuna ukukhumbula ndizocela umjida wam ndithi uthi angandixelele igama lakhe. Uthi ahambe phume kanje. Uthi nam ndifika apha endlini xa ndifike ndimbethele uvalo namanwele ndoyika ulala ndedwa. Uthi ndoyika ulala ndedwa. Uthi but kuloo nzima ulala ndedwa ngoba thatha umntana walam zinzolala naye apha ndiyolala nomakhulu phaya ndizawulala ndedwa vele. Uthi ndoyika ulala ndedwa. Uthi ndifowunele ekhaya ndichaze uba heyi
Ndinovala nto yokulala ndedwa, andihamba kusekwenzeni. Athi umama wakhe mhlawumbi ngumoya omdaka lona, ikhona nje into eyenzekayo emdaka, makathandaze nje athi uzawuba rayithi. Uthi hayi nyani ke ndicela uthandaza, uthi ndithinokho emnyango. Uthi hayi ke nyani le nokho ayitsho okokuqala, itsho okwesibini. Uthi hayi wena ufuna umama ebambani na. Uthi aqobe efestireni, xa qobayo ngulo mjida lo ebethe uyahamba ume emnyango. Sibumayo lo mjida ubiwandilandela wandibona uba ndingene phi. Uthi nyani ke avule icango. Uthi avule icango lo mjida angena ahlala esitulweni. Uthi hayi ke nyani ahlala esitulweni, umjida uphethe ukutya, uphethe into eziselwayo. Uthi hayi mjida mani nje ngoba bengingcabele ufumana eziweyi mani for thina masikwazi ukuphola mna nawe, xolisa kakuhle for into eyenzekileyo. Uthi nyani ke sihlale phantsi ibe ngathi impahla nyana yethu soba yi-2. Uthi sithi ke abo siyasela siyatya, siyasela siyatya. Uthi yeyi lihambe ixesha. Uthi andihamba kwenzeke nto, ndizothuka mna sekusekuseni sihlele esitulweni kanje ekuseni. Uthi apha phantsi akho nto ibonakalisayo uba kukutya oo-takeaways ontoni, ndibona nje amagqabi agcwele apha phantsi, ii-leaves namagqabi agcwele apha phantsi. Uthi but ndiyawuva nomlomo wam uba uthi estafani. Uthi ndihlele esitulweni kwade kwasa umjida ndimbona. Uthi kuba lo mjida umnayo ndawo unyamalala, uyandiqhela lo mjida ufuna anyamalale njeni. Uthi ndibe nomsindo ke njalo ke. Heyi uthi hayi nyani umjida wam lo wahlala opposite laa direction lo esithi nguma-7, umjida wakhe lo basebenza bonke esayithini aze apha endlini. Uthi amxelele ke nyani uba emjida ndidibene nemali out yandinika umwasalalo wekhona. Yazi into ndilibele yazi uba necoins. Uthi awusethi ilaa nto ubhlukhwe yakhe uba inecoins, xa iicoins azikho. Ndidibene nemali ngoku sibuya mna nawe. Athi futhi umbuze igama lakhe. Yho mfethu ndike ndimbuze igama lakhe wazulisa laa mjida kandixela. Athi heyi wena uzawuhamba neziporho wena. Akasiporho laa mjida mani, sisahlala mna naye wathi uyaleqa endaweni waphinda wabuya kodwa apha endlini. Wagqiba ephethe ukutya nento eziselwayo futhi ndisasawisa. Uthi niwise ndikandivezela ama-empty door, takeaway door. Athi hayi mama mhlawumbi uqoshile zonke uye wahamba nazo. Alaa mjida heyi wena ingathi uyaphambana fethu, fethu rayithi fethu. Athi fethu andiyazi mani but sisahlala nomjida apha satya senza yonke into. So andazi fethu noqoqoshile wahamba nazo ke. Olokhe ke kakuxela igama lakhe eklist. Akungancami igama angalazi, akungancami igama angalazi. Uthi athi umjida wakhe jonga ke, yabona ngoku ndihlala ndihamba nawe ndifuna umbona lo mthetha naye. Sizohamba ebusuku at that time uthi umbona ngalo, ndifuna umbona. Awuthi hayi nyhani ke ibe plan yethu leyo uba sohamba ndifuna umbona soyi-2, sifuna umama ukuba lo soloko ezondivizithela xa ndihambandele nabantu. Uthi hayi ke nyhani bahambe ke xesha baye kule 10 athanda udibana naye ukuya ndithi. Uthi baye kulaa 10 bafike bajiya kulaa 10. Andithi uthanda udibana naye xa ebuya yena alandele emveni kwakhe. Uthi baye kulaa 10 nyhani ke bafike phaa kulaa 10 bahambe. Uthi do umntu akavela. Sathi sofika endlini, safika nje sidiniwe kuloo ndlu leyo. Uthi safika salala, do umntu uvela. Ngasekuseni ebusuku zandiqonqoze kwaphela nje kanjalo. Uthi hayi umjida wabomba hayi suka lo mntu akazufika, wagoduka umjida nyhani ke. Uthi hayi ke kwakho into estrange ke ngoku. Utsho uba kuqala kwakhe amaphupha, umjida umane evele emaphupheni kuye. Amangaliseke uba lo mjida ufuna emaphupheni kuye, uvela kuye emaphupheni engathi ngumntu obalekayo, ngathi ubaleka ngathi uphethe igazi esandleni, ongathi ndicela undincede. Athuke ekuseni aqomba hayi bo nokwenzeka ntoni. Uthi like la maphupha ambhozeresha xela mama kuba uba yeke umjida ambonayo yini ebusuku qho. Lo mjida lo uvela anyamalale without a trace, akamazi igama lakhe. Eke ngokuqala uba namaphupha enamaphupha amabi ngalo mjida. Abazali bakhe bathi makaphume aqomba asuka aphuma ndithi kulaa mjida mani ngumntu onayisi lo waqha mna xa ndidibene naye ndambuba ngokwaphi into embuzisela kuwo apha emini ke sixoxa le nto yethu uba ithina. Uthi nyhani ke ahlala umjida ngoba ubusuku ke ngoku bayizawuvuka ke ngoku ahamba emsebenzini. Uthi ebusuku ngoku ulele uthe nabuthongwe, uthi ulela kadabuthongwe. Sabe ethi 12, ugqiba ethi 12 kutshini wakhe emnyango. Axela okay noba nguye lo. Umbuzo A and B and C kuzode kuthi iplan ithi kuzokenzeka. Nyhani ke umjida afika umvulele emnyango, umjida angena. Phethe itshekasi, phethe ibranti, phethe into ezibandayo, phethe into ezirayithi. Ndikathi heyi fethu, hayi mani mandizokubona fethu, mandizokubona. Athi fethu kutheni wena usoloko usiza ebusuku kum? Kutheni usoloko udibana nalo ebusuku? Ungubani igama lakho?
Ake guys, uthi ke amuzi umshitba emjidini sodibana ebusuku kokhoko nje into yakho ngifuna ukubona kowenu ngifuna ukwazi uba igama lakho nayo yonke le nto because iyandibhidela way yakho manyamalala wena okanye uze apha ngawalibonke nini like I feel like andikwazi ezithoni yam andikwazi uthatha umjida hayi man don't worry man ndizokwazisa man yonke into ofuna ukuyazi wena sela sibe right uthi hayi ke nyhani ndithathe ibranti vule utandiyazi okwenzeka ntoni lemizibani duke ekuseni ayekho umtshita nayokho into ayikho plastic ikona everything when he lives unathi kwamba yazi ntoni I think like ndiyaporhelwa ngoku udaxelela abantu bakulaa mzi ke baye kukho mntu banefika apha ntoni ufile ngathi uyaporhelwa kodwa ukuthi uba ndaye ebusuku qha ngokuyoyika yena wekisana nempilo yakhe at this point uthi abuze ngegama lakhe uba ngubani athi akazichazi lo mntu igama lakhe wandichazela nge-one days angaphinde ndixelele ndalibala nam hayi ke nyhani ke kubuze uba ngubani babizwa abantu caba ke abantu babeziswelekile bengekho uthi hayi nyhani ke alantuzi athi hayi ngabongo apho uthi hayi ade sahlele njalo mfethu naye heyi mfethu ndivile mali yakho ndimxelela ngayo uthi udibana nomthetho kasokaso ayingozibani na jonga mani uzibani yabona la 10 sithanda ushiyana kuyo mna nawe ke wanengozi yemoto waswelekela phayana uyaqaphela khona into engathi ne-plus sign waswelekela phayana uzibani kuthiwa uyabona ke ebusuku ngabantu abathi uyaphelele mna zanda mbona but ke xa usithi nawe uyambona uhamba naye uyakhapha uyakuthinta that area ndothusi ake nake hayi mani mhlawumbe nguyanga lo mxelela mthetho futhi awunokwazi umceba okwendaba nesiporho mna oko ndibona nesiporho isiporho ndibona njani nesisiporho fethu ndibana njani nesiporho like how come isiporho ukwazi usibona as umntu ukwazi umbola naye that's not possible baphikisana athi umjida wakhe you know what ndomsetsha lo mjida kuFacebook I'm sure i-account yakhe ikhona phaa kuFacebook wayesebenzisa kudala ndomsetsha fumane ipicture yakhe ndikubonisa uba nguyena kodwa ake asetshe umjida ndambonisi athi nguyalo uthe kansithi nguye andifuni wasweleka lo mjida 5 years ago wasweleka lo mjida yho uthi hayi ke warong umjida kuba okuyaporhelwa yena ke wabezoyisoyike ke ngoku wajenda kazohlala apha udalikomanda ukhwethela lo msebenzi lowo bakesha iimfola zam zento ndinganxiba ndiyagoduka mfethi kuba ndilala apho uzandifikela lo mjida and uyayazi ngoba ndiyayama uba wafa ushuza ndiqeda ngamo sindapakisha yonke into emva komka kwam ke oko kulalalile ndandiporhelwa ngumjida othile uthi ke ndafika ekhaya ke kwathandaza ke ndasuka kwezicawe zihlamba abantu kwathini ke uthi hayi ke nyhani yayiloo nto zange ndiphinde kumjida ndimbone futhi andihamba kutheni kusiza kum nasemaphinde ndicela uncedo kum ontoni or bamthwebula ontoni asiyazi mara ke umjida waye wayekundivelela bangaphinde ndivelele but ke kuthiwa ndingowakuqala nam uvelelwa ngaloo nto uba kuye bavelela abantu abathile ahambe nabo amqoli nabo bezitshopi nabo amane baphathela izinto kanti ayizo zinto ezibaphathela zona batyisa amagqabi phela njalo ke istori sakhe u-Anonymous umjida story sakhe if you're some stories kanje and ufuna ukuva more of the stories make sure you subscribe on this channel and thank you though for kangaka okulapha mamele thank you like this video comment bye